Transporte públiku sira husi Dili kontinua halo movimentu ba munisípiu, tanba tula pasajeiru ne'ebé selebra tinan foun iha munisípiu. Ohin loron ikus fulan Dezembru tinan 2025, transporte públiku sira kontinua halo operasaun hodi tula pasajeiru sira ne'ebé halo viajen ba munisípiu. Observasaun GMN iha estasionamentu Becora, motorista ba transporte públiku diresaun Dili, Baucau, Manatuto, Viqueque no Lautém kontinua tula pasajeiru sira ne'ebé husi kapitál nasaun ba ida-idak nia munisípiu atu ba selebra tinan foun hamutuk ho família. Situasaun ne'ebé akontese iha estasionamentu sira, liuliu kondutór no ajudante transporte públiku sira ba pasajeiru sira ne'ebé atu halo viajen ba munisípiu la hanesan iha tinan hirak ba kotuk, ne'ebé ajudante no kondutór sira hadau malu pasajeiru sira-nia sasán ne'ebé pasajeiru sira lori. Maibé tinan ida-ne'e pasajeiru sira ho hakmatek la'o ba buka transporte rasik tuir pasajeiru nia favoritu. Aleinde ne'e, motorista sira mós la husu aumenta osan selu transporte sira-nian. Antes ne'e, Diresaun Transporte Terrestre mós apela ona ba motorista atu labele hasa'e tarifa ba pasajeiru sira ne'ebé viajen ba munisípiu, no motorista sira tenke tula pasajeiru tuir kapasidade transporte nian, nune'e labele hamosu dezastre. Tuir observasaun GMN, pasajeiru sira halo viajen ba munisípiu balu uza transporte privadu hodi tula família, no mós pasajeiru balun ho transporte públiku, hodi nune'e ba selebra hamutuk tinan foun. Lúcio Correia, GMN.